At tintang bayong gamit para kay pa-vlog. Yan. DJI mic mini. Nang biglat ko nini eh. Nang biglat kay ni. Kaya pwede kay iPhone ko. Ulin type C yo. Yung iPhone, yung cellphone ko kasi iPhone 12 yan mo eh. Reta pa lumang kaya. Alam mo type C yo. Ini kasi type C eh. Kailangan tayo itong mantini oh. Dapat ang mantini iPhone. Nya kaya gamit kaya connect yung cellphone. At tinama na sa mantini iPhone, mantini oh. Oning adla pang halaga. Nya kaya tatapang budget meal. Nya minorder ta Lazado. Ngayon minorder ta Lazado para connect tayo ni. Kailangan pala mantini tang audio. Nya minorder na ako din tang ne. Tang audio type. May packet kayo. Bang tayo. Ano? Yan, mantini oh. Yan oh, buklat me. Oh, audio type. Chay. Tayo, audio type yun. Kasi rin nga ang mantini, pang charge lang mo eh. Pero hindi dapat audio type. So, connect tayo ni. Chay. Connect me oh. Chay, connect me. Tapos, parang tayo itanggalin guys. Hindi oh. Yan. Tanggalan tayo. Connect. Yun. Tapos ining palumuking cellphone. Tapos may connect na ang taging guy. Yung mic. Try tayo na. Palug tayo. O yan makasaksak na yung guy. Makasaksak na niya. Yung mic. Try tayo. Pwede. Test mic. 1, 2, 3. Test mic. 1, 2, 3. Gawin tayo mo nung klaro ya. Gawin tayo nung klaro ya. Yung magnet niyang magnet oh. Utong may ganun mag-magnet niya oh. Tsaka tama magganto. Tara mekani, kapay stress, kayong problema. Enjoy mo ing biyabat, king babo. Basta enjoy mo. Sawa ing awos da, pero kesasawa ing lugod king puso, yung number 1. Dakal matula, dakal din nga matula, pero okay mo. Basta balumi king puso mi, Kapampangan is the best. Pwede yata. Sawa. Yan dol, medyo malino na yata yung boses. Pwede.